Salvete, discipuli, here are the new words since your last vocab quiz, the new signs. As a reminder, you are responsible for all the signs that we have covered during the semester. These are just the newest ones. So here we go. Ager. Ager est in fundo, et arator agrum arat, ut flores et cibus crescant. Arat. Agricola aut arator in agro terra movet, sic, aut arat, ut flores et cibus crescant. Aratrum. Aratrum est res qua utilis ad arandum. Caeruleus. Caeruleus est color, est color maris et caeli. Fundus. Fundus est locus in quo agricola habitat. Insula. Insula est terra in mare, est circumvenitur a aqua. Exempli gratia, Jamaica est insula. Murus. Murus est pars cellae, sunt quattuor muri in una cella. Nauta. Nauta est homo qui in, aut fortasse in nave laborat et navigat. Pirata est nauta malus. Navis. Navis est res in mare, in quo nautae et piratae laborant et habitant. Tempestas. Aut tempestas est res in caelo, est fortasse malus, et ventus. Aventinus. Aventinus est collis in qua remus stat et caelum spectat. Castor. Castor est frater Helenae, et quoque est geminus, et nomen gemini est Pollux. Clytemnestra. Clytemnestra est soror Helenae et uxor Agamemnonis. Ithaca. Ithaca est insula quam Ulixes regnat. Palatinus. Palatinus est collis in qua Romulus stat et caelum spectat. Penelopia. Penelopia est uxor Ulixei. Oh, et regina Ithacae. Pollux est quoque frater Helenae, et Telemachus est filius Ulixei, et infans erat ubi Ulixes ad bellum iter fecit. All right, ladies and gentlemen, that's all we have for today, so please study. I will see you on Monday. Valēte!